Allagartarsuit piareereerput. Sissamiillu aallaannaqaat. Ullumikkut Sisimiuni nunaqarfinnilu aalisartut saarullinnik aammalu assagiarsunik tunitsivitsigut atugarliornertik akuersaarsinnaajunnaarlugu akerliussutsimik takutitsipput. Aalisartut tunitsivimmik naammaginnginnertik nittarsaallugu akerliussutsimik takutitsipput. Piumasaallu paatsuugassaanngilaq. Umiatsiaqqagut talittarfimmi talinngaannarsinnaanngisat. Aalisartut arlaqartut innuttaasut tapersiisut ilagalugit ingerlaaqatigiipput. Aalisarneq illoqarfitsinni uummataagami. Tamarmik aningaasarsiorneq tassanngaanniit aallaaveqarmat. Aammalu aalisartut massakkut ajornartorsiorneranni tapersersorulukkakkit. Aalisartut kommunip silataanut apuupput. Pisarta pigisaata kisermaassinera pissutigalugu Sisimiut eqqaanni aalisarnikkut pissutsit ineriartuutaanngitsumik ingerlapput. Borgmesterilu anillassimasoq aalisartunik tapersiivoq. Piumasarigipput, kissaatigigipput, piaarnerpaamik tunitsiveqarnikkut pissutsit Sisimiuni iluarsisariaqartut. Tunitsivissaagaluaq una sissami uninngaannarpoq, inuttassallu qaammat sinnerlugu utaqqisut utaqqikatapput. Akuerineqarnissarput tunitsivittut utaqqiinnaraluarparput siulleq qinutigisaraluaq akuerineqarnikuunnginnatta. Utaqqiinnaraluarparput akuersippat ualariaannaaviugaluarpugut. Naalakkersuisut piaartumik aaqqiisariaqalersut aamma oqalugiaatigineqarpoq. Massakkut aalisarnerup tungaatigut ajornartorsiornermi tunitsivissaaleqinermi Naalakkersuisunut oqariartuutigaarput piaarnerpaamik unammilleqatigiinneq aallartittariaqartoq. Oqariartuullu isumaqatigineqarluarpoq. Allatulli uaguttaaq aningaasarsiorfeqarulukkaluarpugut suliffeqarulluta. Aamma taanna ilungersuutigigaluarparput. Akuerineqarnissaa suliniassagatta aamma uagut aningaasarsiorfitsinni. Ulloq allartarlugu 2 tonsi. Kiap tamatta inuussutigisinnaagamiuk. Aalisartut umiarsuarmik tunitsivissaannik kissaataat ullaaq Naalakkersuisut ataatsimiissutigaat. Ataatsimiinnermi tunitsivimmik ammaanissamut siunertaq itigartitsissutigineqarpoq. Ualimut aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse oqarasuaatikkut apersorakku aperaara sooq itigartitsisoqarnersoq imatullu akivoq. Taanna aalisartut piumasaannik periusissamut tunngasoq ullumi naalakkersuisuni sammineqarpoq, taannalu itigartinneqarpoq piliaqqinneqartussanngorlunilu. Sooruna itigartissutigineqartoq? Uani massakkut periusaasup allanngortinniarneqarnerani tunngatillugu Naalakkersuisut iluarsiissutissamik kissaateqarput, taakkualu uagut ingerlaannaq massakkut isertitaqarfimmi suliaqarnera ingerlappoq. Aammalu taakkua pereerpata inernilisaqarpoq Naalakkersuisut immikkut ataatsimiinnerani ingerlatsisoqassasoq. Ullumi aalisartorpassuit akerliussutsimik takutitsipput naammagisimaarinngingatik taamanni tunitsivimmik inissisimasoqarnerani. Erseqqinnerusumik oqaatigisinnaaviuk sooq taakku aalisartut piumasaat itigartissutigineqartoq? Uani periusissiat suliarineqartoq isummersuutigineqartoq aallaavigalugit taama isikkoqarluni akuerineqanngilaq. Taannalu uagut nutaamik suliareqqittariaqartigu massakkut suliarineqarpoq. Isikkua tassa naammaginarsimanngila? Aap, taama oqaatigineqarsinnaavoq, tassa isikkua Naalakkersuisut amerlanerusut akuersinnaaneranni toqqammavissiisimanngilaq. Uaniikkumaluarput ullumikkut naammassissagakkit kisianni politikkikkut sinaakkutissatit tunniussavut taakkua ilalerneqannginnerat malitsigisaanik aamma uagutsinnut uteqqipput, taannalu suliassaq massakkut suliarineqarnera oqarnittut ingerlateqqipparput. Qaqugu naammassinissaa naatsorsuutigaasiuk? Tassa uagut pisussaaffiliunneqartut malillugit sulinerit suliakkiutigineqartut suliarineqarnerat naammassippoq. Naalakkersuisut siulittaasaqarfianni ingerlateqqittussaassavarput, taanna oqaatigiuminaalaarpoq qaqugorpiaq uani iluarseqquneqartut iluarsissuit.